Prija Paduka Hyang Mami. Moga-moga tan kakeningin tulah Widi. Uryapan wania pangamerdiaken punang tatwa caritan. Sang Hyang Kawiswara Murti, iya, iya tansah nungel-nungel punang tatwa carita. Caritan ira karya mangkin natan tuane sida yoga karama ngarani. Iya, iya, ri sedeng sira Resi Iswara anangunaken punang tapa yoga semadi natan. Somang Resi Iswara. Irika, irika. Tumurun Batara Wisnu maring Wisnu Loka. Ulingira Batara Wisnu, uduh anakku Resi Iswara, woi ngandika. Luir makueh kita adulaken kunang sisya wenang, kita menadi kunang Dewa Guru marang wonten kanang sukayatnya srama. Mangke bapa sineraken kunang payung, kundala, kelambi parasama sineraken dipeta Resi Iswara natan tuane. Parama suksma anaturaken disira Maha Batara Wisnu. Mulih, mulih Batara Wisnu maring Wisnu Loka. Ketika-tekaning sira Resi Iswara pamantu kemaring sukayatnya srama pekangkung negara. Samangkana pamurwa ikang kata. Wida carita mangke. Maring Medang Kemulan sira teken wuwung Brahmana saking Jambuwarsa. Tiba maring Jawa Dwipa. Luir kekaton. Mahalipah loh jinawi rinasa-nasa dini. Lumampah. Hei. Gumi dini jeg landuh. Béh. Buahné jeg seger-seger ngenahné né. Kén carané nyemak né. Wéh, teguh. Wéh. Kén carané. Kija lakuné anak muani teltonan, Mbok Laba? Kén carané. Wah, ini. Mbok, Mbok. Tegarang ningehang. Krasak, krisik. Cara ada lasan ngintip di betén punyan nyambuné, Mbok. Wéh, Madé Sari, ento suba anaké lanang ban soléh né iraga alih. Eh, né ba ya, sané soléh, oh, ané aneh-aneh tunian, oh, né ba ya. Nah, nah, nah. Jani, Mbok matakon. Jero, jero anak lanang. Titiang jagi matakén. Sapasira sujatiné jero nggih? Jero, ampura, titiang jagi matakén. Sira raris jero ring driki nggih? Nah, nah, jani takonin Men Cepok. Ampura jero, meled titiang matakén. Sapasira sujatiné jero nggih? Yéning jero ada wénten ngrereh anak ring driki, titiang nyadia nulungin. Ah, né, Mbok. Eh, Mbok, nak kéngkén, Mbok? Wah, buah. Mimih, ten dados jero malaksana sakadi asapunika. Mrikiang, niki dagangan titiang. Ya. Aduh. Aduh, Mbok. Aduh, Mbok. Aduh, Mbok, tolongin, Mbok. Eh, jero, bani-bani jero nyakitin nyaman tiangé. Misi nyaman buah nyaman tiangé. Mrikiang. Ya. Wéh, jelema uli ja cai. Dong bani-bani san cai malaksana jelé di gumin kaéné. Nyén sujatiné cai, Pesut? Héi! Mukul-mukul cai. Mau, mau, mau. Éh, kadung kuman san cai uling tu, ci mula uling tusing uling dini cai. Nyén sujatiné cai, bani-bani cai malaksana jelé kén nyaman-nyaman cai. Nyén sujatiné cai, ya? Wéh, apa kéto sing tawang nyén irané? Né, Brahmana Sakti, uli Jambu Warsa. Sing ada, sing ada Brahmana matingkah cara kéné. Sing ada Brahmana mamirak cara kéné. Nyén sujatiné cai? Cang sing nyeneh, yén cang sing jejeh, mabéla pati kén gumin cang dini. Héi! Yén ci jak konyang, sing percaya kén ira. Nah, jani, jani lakar buktiang ira kesaktian ira. Né kan, terus saja ci sakti. Jadi ya, jadi ya, ulian ya, kok naén gumin cai rusak. Taki-taki. Oh, dengan regepekan japa mantra sidi. Ini kan yang terus saja si sakti. Dia kita. Tuh, tuh, rakyat. Aduh. Aduh. Oh, ya bisa nih. Wéh. Oh, iya. Wéh. Wéh, né buka rahasia, yén sing percaya kén ira. Wah. Jemaat nggih tukadé. Bangun-bangun nyama. Aduh, cemer tukadé suba niki, Bli. Nah, jani tiang kayun matirta malu di jumah. Aduh, sang Bli. Méng, kedisi tirta wong nyamana. Ada, ada, bangun, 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 bangun. Bangun, Mak. Bangun, Mak. Li. Bangun. Mara ada jelema mabusana brahmana. Ada. Yén mirib rasayang titiang. Ada. Tuah ja mapi-mapi dadi brahmana. Iya. Iya suba nyemerang jagat, nyemerang palemahan. Lén kénto makejang, barang-barang nyamané kapaksa banyak. Kénkén ban penepas jani. Aduh. Yén kéné jani luké, da pesan bang ilang anak kénto. Jeg dot anak kénto, Beli. Ayo ya, Beli. Nah, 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 nah. Né jani nyama, nyama, nyama. Lan alih jelema totonan, kebung jelema totonan, kerjek jelema totonan. Alih ya, alih jani. Uli tamu aja, uli tamu keluar. Uli tamu kali, uli tamu kau. Alih. Malah, pegang. Masih ngalang kasih. Alih. Beli Kisut! Beli! Beli Kisut! Oh! Ah. Kija kaya motor to, no. Cek sebilang ajak magaé, énggal aja ilang. Wih, Déwa Ratu. Sesukadada pasraman dini di Medang Kemulan. Wih, makejang landuh, makejang sarwa bungah. Oh, tuh tegar tinggalan. Né biin, né biin. Punyan buahé jeg nget nyenyak buah. Yéh, tukadé ening dini. Aduh. Tuh, bani makada icang demen nengil dini. Sakéwala ingetang ipidan. Ipidan gumi nénénan nak tenget. Nyén ja bani masuk mai. Ih, besi pasti beto. Bega-bega ya di gumi nénénan. Bani beci angon cang gaé. Eh, bejani bakat. Kija ja sarwa tenget ditu apané, nah? Apa ajeng né jak nyawasi? Boleh bungut sama kemel nih, Ci. Beli! Beli Kisut! Aduh, ilang no. Eh, manusa. Munyi apa? Nyén adan cainé? Dan titiangé ini duduk. Uli dija asal cainé? Titiang saking Medang Kemulan. Duh, pang sing buat metakon mulih kan bener. Aduh. Aduh. Adi ada celuluk, adi. Murah, aduh. Nyén ngelah panak kéné? Nyén tunangan cainé? Titiang panakné Raffi Ahmad. Pelih-pelih, titiang panakné Pan Rekep, jak Mén Suri. Mangkin titiang dereng kelas tunangan, tinggal awak titiangé kéné. Dija ada nanya aja ya. Apa ané cai dini? Oh, titiang mriki ngalih pelih titiangé kisut. Bodoh. Ternyata manusia yang selalu mengunggulkan dirinya melebihi bangsa apapun ada masih ané belog. Contohnya cai, betul. Titiang belog. Apa né? Mau gada ratu celuluk orang titiang belog. Ngawak-ngawak nih orang yang belog. Men ngudiang cai ngalih kisut dini di hutan ini? Oh, terus dija ya alih? Di jalan Pulau Nias alih ya. Alih dari rumah sakit Sanglah di Fakultas Ilmu Budaya. Bukankah ini sebuah kebodohan? Oh, bibi. Aduh. Udah lalu. Mungkin Ratu bener. Oh, tapi nak yang sing merasa pelih. Tiang lah firasat mangkin. Pelih titiangé driki ya mangkin. Tika Sirarnawa, ajak titiang yang main drama jani. Cai boleh saja ngelah firasat buku gitu, Bu. Tapi ané pasti, I Kisut sing ada dini di Ksirarnawa main drama. Sebagaimana cai bayangkan tuh. Nah, yén sengken pelih titiangé wénten driki. Tiang kal ngebang Ratu pé 1 miliar. Oh, ngajak taruhan. Nggih. Nah, Ratu tiang celuluk. Yakin pelih titiangé driki mangkin. Ratu celuluk kal ngemang 2 miliar. 2 miliar? Nah. Nggih, nggih. Oh. Masih gini, Mun. Alih, alih. Jangan kali pelih titiangé, oke? Nih, tarik, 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 tarik. Saja itu. Wah. Wah, paling biasanya nih. Aduh. Jadi pecah manyai nang dudung nih. Eh, sayu nih. Makanya pusing, nah, paling pusing. Loh. Itu kan kata gua pernah. Oh, ini, Bro. Ini bertanggung ini. Woi, ini mati lampu nih. Woi. Kéné nih. Op, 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 op. Ulang, ulang. Mau badeng nyeluk tapel. Ngapa nih? Nah. Mantap. Nah. Ikan. Ada ya. Ada ya. Nah. Sakti masih dulu nih nah. Tunggu saya gini nah, tengah. Harus saya milu aturan. Inggih. Mesti bani. Nyén bani ngaé aturan riki? Leluhur cangé ngaé aturan dini. Oh. Tunggu sini gelah leluhur cangé. Terus warisanga tekén icang. Dini ba icang dilahirkan dadi besar. Cai macem-macem barang cainé to bisa ilang. Aduh, ampun ah. Masa depan cangé nih. Aduh, udah apa? Nih. Nih, aduh. Barang komersial nih. Ah, nang bau. Tenang si pada terus dulu. Apa, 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 apa. Lanjutkan, lanjutkan. Gaya dulu, yuk, tuh, noh. Kok cai dari dulu? Wah. Awak, awak, gua baca ini. Ini ngawak. Ci, mau. Ci udah nyamuk, sing san, ci udah dia jam bercanda. Bau, ya, manituan yén ci kal macanda, da nganggo dapat dulu. Jeneng ci kal bicara satu buah, wong cai. Bang, ci macanda apa-apa, ci. Perbancang dini, tumbén cang main nepuk tapal di sisi. Lah, jani cang nyai ini dudung. Masih jejak, ci. Ci jeg tek urip megaé kan ci sing nyak. Oh. Cando kan kan cai ini. Tek megaé. Woi, woi. Oh. Li, jangan apa nih? Tadi. Cang mana apa? Cang mana apa? Sama si Mani. Rezeki cang bang. Wéh, itu. Cang mana? Ah. Mainan deh. Nih, nih. Ah, cang, cang kalau nih, sama cang aja juga cuma. Cang ini, Bang. Rezeki anak soleh. Jani. Beli. Ah. Bang udah siap, Beli. Au. Kerok nih, no. Au, sih, ya. Ini ngalih berkerok nih, Beli. Sik, kan. Ya. Woi, pada cang kabeh. Yo, tuh apa tuh itu ya? Ayo, cang apa itu? Dek, dek, dek. Au sing lagi. Dek, dek. Au sing lagi. Aduh, engkan itu. Cang mana nih? Dudang! Kisah! Aduh, Pak Ija, mana jadu atau pecerit, pecerit ngoyong, Pak. Iya, ini panas. Bibi. Aduh. Bibi, Bibi. Aduh. Bisa. Joy, ini kalian sing bakat-bakat, nah. Alih, ke mana? Aduh. Alih. Alih. Apa? Cai, ini alih. Kisah! Oh, pantes gitu. Oh, pilon nih. Wah, ini tadi patung kayak gini. Ini, boy. Pang, Yoyo. Aduh. Wéh, lek tuni memang ngalih jak bapa, tawang sing ada gumi gawat, ada gumi gawat. Aduh. Bang, né tuni, bang, nawang né tuni tepuk, bang, nawang. Aduh, ini masih. Wéh, nyén urang-urang né. Jerapah, kemana banci jerapah? Pak, cang dulu makanya dari dalam cang, mak kapal dulu cang, dari rakyat bejang. Cuk, apa nih, Tia? Nasi lima, nggih. Wéh, kenapa ini nasi? Panggang, wéh, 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 wéh. Aduh. Ah, udah deh, cang, cang. Alah. Cang, cang, cang. Nah, aku orang sih jadi. Aduh, kumis sedang yang buat ini, aduh. Nah, kan. Ini anak gua betawang aja, nah, mungkin kalian nih. Ini tuh ada jelema mapi-mapi dadi brahmana. Mabusana brahmana. Kéwala tingkahné sing cara brahmana, waduh, tuh, iwasé. Cemer-cemer gumi dini. Ulian yo, maksudnya nyaklok, nyaklok. Dong raga né makané, Bli. Dah, tuh, ulian yo. Ah, lén kéto, sing kéto. Boren ngapung, ngapung guru wisésa nang ngaé perda. Perda apa tuh? Perda nomor 97 tahun 2018 tentang pembatasan timbulan sampah plastik sekali pakai. Sampah kéné suba ngaé. apa buin sampah plastik. Setuju tuh. Ya, karena sampah itu bukan ramah untuk lingkungan, tapi ngamah. Bisa aja, bisa aja. Apa buin malih jani kan pejabat malih ampura kirang langkung yén iwang tiang. Malih bos niki nak nonton sareng SKPD, pang sing yén anggéna goar-goar slogan jagalah kebersihan, jagalah kebersihan, tapi action dan pelaksanaan tidak ada. Ya, karena guru wisésa harus mencontohkan terlebih dahulu, baru rakyat akan mengikuti. Oh, Beli. Nah. Aku sih. Yes. Nah, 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 nah. Salah kita itu. Nah, jadi matur, matur, awak ajak dadua matur ring Ida Hyang Resi. Ida Hyang Resi Suara. Bener, nah, nénénan, Bapa ajak Mémé, bener, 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 mataki-taki malu, mataki-taki malu. Bener, matur ring Ida Hyang Resi. Mangda Ida nguningin, natasin indik kejadian nénénan. Oh, jadi jago, jago. Ada sampah. Duduk, duduk, duduk. Duduk, duduk. Aduh. Jangan, jangan, jangan. Nah, jadi kan semua keras. Komo, komo, komo. Ada kena taki-taki, nyamuk, kan hijau. Eh, Beli, sampun sami semeton mriki? Wih, jagi jeg samian sampun sayaga semetoné. Nggih, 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 Beli. Pang ten lak jengah ajak pemerintah, sareng ibu dosen, bapak dosen. Ngiring sareng-sareng masanti dumun. Om Swastiastu. Pipida. Santukan Ida Hyang Resi sampun rauh. Malih jebos, malih lanturang gegitan, Beli. Nggih, malih jebos. Lanturang gegitan. Om Swastiastu. Dirgayusa Hyang Resi. Om Swastiastu. Nanak sisian bapa ajak makejang. Né jani bapa lakar mituturin ragan cening. Manut di sastrané luih, kenapa jani raga patut ngraksa? Kéto masih ngupapira ané madan toya. Krana toya ento ngelah dua prabawa. Ané kapertama, ento santa rupa. Ané nomor dua, maprabawa rudra rupa. Dan sing. Ri kenyekan toyané maparaga santa rupa, ditu suba toya pinaka wit ané ngranang kauripan dini di gumi. Kéto masih nyidang ngilangang sakancaning mala. Sakéwala, ritatkala toya ento maparagayan rudra rupa, toya ento masih ané lakar ngranang sengkala, ané lakar ngranang bencana. Da ja iraga ané manusa buka kéné. Tuh, gumi Dwarawatiné pralaya sing ada lén ulian ané madan toya. Cening sisian bapa ajak makejang. Né jani buka déwa patut mlajahin ané madan sastra, agama. Krana ritatkala cening suba tatas indik ajahan sastra agama ento, ditu babuka cening ajak makejang lakar nawang. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Wéh, Dudung, Kisut. Tadi ngudiang-ngudiang sih nénénan. Kadén suba sai ajak tata krama. Ampura, ampura. Tangkil titiang makakalih nénten mangkun puniki. Tadi ngudiang-ngudiang nénénan. Oh, bencana, bencana. Kéto, pelahang malu nabdabang, pelahang matur Ida Hyang Resi. Mriki, mriki, mriki. Adéngang malu cening, ada apa nih? Oh. Om Swastiastu, Ida Hyang Resi. Ampura, tangkil titiang makakalih nénten manut puniki. Wénten jadma pongah sané nyumurin gumi tur tukad medang kemulané. Nggih, nika. Ngucap jadmané punika mapanganggé pramana. Sakéwanten titiang sareng beli titiangé nénten uning sira jadmané punika. Nénten uning. Aduh. Aduh. Mara bapa mapitutur kéto tunyan. Jani saget suba ada biuta buka kéné. Cening sisian bapa ajak makejang. Cening eda nyén lakar maparilaksana buka kéto. Krana ritatkala jani ada anak ané setata nyemerin tukad, nyemerin ané madan yéh. Pasti Pastika suba lakar nemu sengkala. Pastika suba lakar ada baya ané nepén cening. Bapa tusing lakar panjang ngorahin buka cening ajak. Sakéwala né jani bapa ngidih tekenang cening ajak. Tegarang jani ajak anaké ento mai ka pasraman. Nyén ya sujatiné anaké ento ané ngusak-asik dini di Medang Kemulan. Kema, kema, kema cening sisian bapa ajak makejang. Akan durus mawali. Matangi suka dikasih pucak dot. Embalang, embalang, embalang. Pengudiang ya langité kebiar-kebiar né. Béh, mula makatepuk angin barat. Pasar gésér rindang di langité. Punyan-punyan ngigal saléwér né. Wéh! Oké, sing ké tawang nyén né. Jak nyén masadu aja. Né, tekan luung. Brahmana sakti uli Jambuasa. Mugul. Béh, mirip cupit di kenehé. Saru. Wan balesné ujan. Kadén ia i paksi mamuji. Taun-tauné, angkiané sengi-sengi né. Béh. Wéh! Siapa ibané? Béh, Dut, kakak buka. Ganggu, wéh. Nésan. Éh, né boya beli. Sampunang tiang gos kadi asapunika. Ampura, titiang jagi matakén, sira sujatiné kisanak puniki. Saking napi, napi sujatiné dadi rereh jero? Nira mangkin marang kita. Neked dija ké kitané lo? Neked ditu depang ingulun nirané. Yéning sakadi baos jero, sampun karesep ring déwék titiang. Nanging meled malih titiang matakén. Sapa sira sujatiné jero puniki? Napi tetujon jero mriki? Dados ngusak-asik ring Medang Kemulan. Héi, sing ké tawang nyén nira? Né, Brahmana sakti uli Jambuasa. Brahmana kéné bekasé. Ih, men, set. Jero nénten patut pepilaksa sapuniki. Napi malih maraga nah, lan sakti sané ngawinang ring pertiwi lan tukad. Énten, Bre. Héi! Dadi dang nruktuk cangkahé buka tapén ditatin. Dang awang-awang, selama ini. Aja, aja, aja. Aku, aja, aja, aja. Ampura Ida Sang Brahmana. Yéning sakadi baos Ida Sang Brahmana iwau. Ngiring kasarengin titiang ka pasraman, mangda prasida Sang Brahmana kacunduk sareng Ida Hyang Resi. Ada malu. Yén madan kéto. Dah. Sing tau. Tawang. Brahmana. Kéné. nak kemu. Ira nak nu demen, dini nyantap woh-wohané seger. Kul. Kul. Ya, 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 sebentar. Ya, ya, ya. Kayak balai, jalan, jalan. Udah lama, kan? Adian dekué. Nu liu, nu liu margi ané patut betah. Héi, pesuang ibané. Dadi petengé ngalih galang. Teken wuwung Brahmana Sakti kita. Yan mangkana jalan ragana salah, salah anak. Kemudian Kemudian ané sing patut margin Déwa Tumarian ini. Sayan, sayan peteng. Yukti lian anakku. Héi! Suud kuar-kuar! Dong ngiga saéwér! Neked dija sujatiné kuwi sisandi bané? Né, akan uwung, tusing akan makirig. Teken uwung kita. Yén karasa ban bapa didengéng macan I Déwané cara ada api cening. Kéngkén ja cara matan pindah. Kéwala yén rasa, rasa yang bapa. Sing ja api ané uli matan I Déwa. Tuah ja yéh cening. Né jani bapa matakon, sing panes-panesan, api apa yéh? Béh, jangan dél getihé. Nyungsep-nyungsep dan rerenan di mangku kita sing ngenah. Wéh, kita sejatiné jangan dél. Wéh, ditu lah ibané. Ada yang ditu. Nih, akan uwung tu telah kami kiring kamu. Morangke, morangke anak. Inggih. Sané mangkin sampun tatas kauningin sira sang sané wikan. Kapanggih sareng manumadi tunggil sareng sangkan paran. Ida makawit miwah tetujon dumadi. Ida sané micayang titiang idup, bekel muah mati. Sané mangkin titiang nunas sinampura. Angeté kranayang titiang sapinget. Cening teken wuwung. Né apang nyidang dadi tetuladan parajanané ajak makejang. Da nyén iraga lakar ngusak-asik nyemerin ané madan tukad, ané madan toya. Apa buin Ida Sang Maraga Pandita? Yan hana pandita, anguyuh, angising, aning luah, inastutan sidi ikang japa mantra. Cening teken wuwung. Sawiréh ané jani suba madan cening inget tekenang déwék cening. Né jani buka cening lakar dadi sisian bapa dini di Sukayadnya. Pamekas cening ané lakar dadi guruning buana dini di gumi Medang Tembelang. Ané jani jalan, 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 dabdabang, dabdabang iraga. Saparikrama cening lakar dadi sisia dini di Sukayadnya. Kéto masih sisian bapa ajak makejang. Jalan, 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 jani dabdabang. Om Buddha Pawitra Namah, Om Dharma Mahatirtha Namah, Om Sangha Mahatoya Namah, Om Ang Brahma Pawakya Namah, Om Ong Wisnu Amerta Namah, Om Ang Iswara Janana Namah, Om Siwa Sampurna Namah, Om Sada Siwa Pawitra Namah, Om Parama Siwa Paripurna Namah, Namah Swaha. Sida, sida kalukat, kalebur, kalebur mala cetakan sira teken wong Resi Iswara. Guru samangkana teken wuwung abisekrama. Menadi kunang sida yoga natantawane. Menadi guruning buana. Menadi brahmana marwanta ganang Sukayadnya Swami Medang Kemulan Negara natantawane. Samangkana. Om Santi, Santi, Santi. Om. Baik, kita berikan tepuk tangan yang meriah sekali lagi Bapak Ibu atas penampilan yang luar biasa. Sesolahan Sida Sidi Yoga Krama Gitaning Toyaning persembahan Sanggar Mahasaba Fakultas Ilmu Budaya Universitas Udayana. Dan dengan berakhirnya pagelaran tadi, maka berakhir telah seluruh rangkaian acara kita pada malam hari ini.